Хәлил. Фәхшәт. Улар йыйып әсәләрҙе, балаларҙы ҡырға ҡыуҙылар. Ҡаҙыттылар соҡор, ә үҙҙәре ситтән ҡарап көлөп торҙолар. Ә унан һуң соҡор ҡырыйына теҙҙеләр ҙә хәлһеҙ халыҡты ҙур моронло, йәмһеҙ баҡыр күҙле иҫерек майор өҫкә ҡалыҡты. Көн ямғырлы ине. Береһен-береһе этә-төртә ҡурғаш болоттар эйелделәр ергә. Юҡ, был көндө мин мәңге онотмам. Үҙем күрҙем, үҙ күҙҙәрем менән. Үкреп аҡты нисек йылғалар, бала кеүек нисек үкһей, йәшен һөрттө ярһып ер әсә. Үҙем күрҙем, нисек моңло ҡояш, болот аша ергә һуҙылып, үкһеп үпте үкһеҙ балаларын, һуңғы ҡабат ҡыҙҙы, һуырып. Нәфрәтенән, йөрәк әсеһенән, көҙгө урман шашып шауланы. Ишетелде. Ҡалын бер имәндең ауыр һулап ергә ауғаны. Йәш балалар ҡурҡып әсәләре итәгенә илап йәбеште. Мылтыҡ тауышы киҫте ҡарт әсәнең йөрәгенән сыҡҡан ҡарғышты. Бер кескенә бала, япраҡ төҫлө, ҡалтыранып, төйөнөп йәшенә. Әсәһенең итәк араһына бөҙрә башлы сәсен йәшерә. Ул һырыла шашҡан әсәһенә кескәй күңеле һиҙә күрә. Аталар бит, әсәй! Йәшер мине, әсәй бәғерем! Килмәй үләһем! Әсә эйелеп, ике ҡулы менән күтәрҙе лә ерҙән балаһын күкрәгенә ҡыҫты. Һәм мылтыҡҡа ҡаршы тотто йөрәк яраһын. Бала кинәт уға ырғытылды, әсе тауыш өҙҙө йөрәкте. Мин йәшәйһем килә, әсәй, ебәр! Әсәй, йәнем, бәғерем, кәрәкмәй! Ҡурҡма, балам, хәҙер бөтә. Йом күҙеңде, күҙең күрмәһен. Түҙ, балам, хәҙер ауыртыр баҫта. Палач тереләй ергә күммәһен. Бала йомдо күҙен. Аҡ муйынынан ҡыҙыл таҫма төштө һалынып. Ауҙы ергә бергә ике ғүмер, бер-береһенә ябышып, һырылып. Күк күкрәне кинәт ел һыҙғырҙы, ер иланы ҡыҫып төштәрен. Ниндәй әсе был йәш, ниндәй ҡайнар. Нишләнең һин, ерем, нишләнең? Әйт һин миңә, миллион йылдар йәшәр. Һин баҡсалы, күлле, сәскәле, күрҙеңме бер ҡат үҙ ғүмереңдә бындай хурлыҡ, бындай фәхшәтте? Күтәр илем хаҡлыҡ байрағыңды, буяп ерҙең ҡанлы йәшенә. Үлем нуры булһын, әсә ҡанын, бала ҡанын эскән фәхшегә.